Ishomero rya St John's Nyabwina nirashangwa omugombora ya mashiruka district ya Shima kandi rikatanduka mu mwaka gwa 1994 ahansi y'omusinje gw'Eklezia ekaturuka bitwihari yatandika tirikagaruka ganyuma okurugerera ahari by'amaka Constantine ari mukuru w'ishomero obwa hati. We shall join to prosper. Let us all join in the struggle. Ishomero litu ligumire lya mutindo na munongo mu kusomesa abana amitendero ya olevu amuna haya buri mwaka tutunga grades n'umujyi munongo kuko mu bana bitu ese tubasize munongo gukora kintu eki n'abasomesa barungi abakwatanise na teacher kureba ngo twaguma tusomesa abana twabataho mutuma kandi n'abana twabatamwe n'imico mirungi tunabana b'imico mirungi abati n'imico mirungi turagezeho kubata halayini kandi waremera kimwe ubundi tumusibura kuko abana bitu turabatamwe imico kandi tubakundisa idini namwe n'uburi sande turatwine misa buri kasheshe kutandikana shayemo rero kandi abana turabishiza kuzo mu bina by'idini za charismatic za scripture union za Legion of Mary n'indi hirya Bikira Maria so kandi umwana yaba ine kibina cy'idini cyayigamire ubwiro bwinji takagira micumi. St. John's love and friendship will never cease. Itwe abana twakira ba grade yo kubanza grade ya kabiri nangwa n'abantu babari mu ya kasatu tubakira umusinya yo kubanza na munonga tinkaba ba special needs abatukugamba binyamo weremwa abubiri ningo mukurura naci ntuza agurigete nabire na mukaga azire beneri grade ya kasatu konkabona ntubihamo abo kugira ngo ntubafaho system yitu nabafaho kubakoratera kubayamba gukora Adia bulumana watoto nitidi kandi batukunda batuyebe kusomesa ukongire ahakwata imutibu umwe bayibazo twaye za cyakiro aha weekends mukasheshisha abana batakagira mu classes hatariho extra lessons hata abana bashoma kituma bayiza syllabus kare hata batandika revision kituma muheraho bisha bakoraje abo kugira ngo topics zona hibaza kavaringiye buri kibuzo akirije mu topic yikirije mu cyona arabumwana agishombere hati kituma bahandika ibibuzo babikoraje abana bahika. Tuganireho na bamwe umubashomireyo abari mu Chief Finance Officer wa Shema barje Milton Kahonda kandi wabireho mukuru w'abeji nanga Head Prefect omwaka gwa 1998 kandi yine byatugambire utireho nabo abashomireyo kandi abarukushomesayo. Leadership yanjye basically emphasizing more of discipline because nkabani implementing management ya biremegenda. One of them was timekeeping basically discipline, making sure abeji baba disciplined bakora television y'urukwenda and also hard working. I promoted I promoted the debate in the school as a student of literature. That was core, and of course the debate shikaritarawa na improving mu kugamba urujungu tukurebe nkurakurana mukarebe nkurakurana uko turiyo tukurakurana sishomero ryitu na munonga abantu ko bari bahika tori kucikiriza kandi icyo ni imenyesiga ngo ntabwo abashomesa bitu ni insima munonga abashomesa abo batushomisa ubwirobo bakaba bari abashomesa babire nibehereza y'umunonga nico kurebera abashazire mbaka twihamu itwe nkabeje abashomira tukargamo kandi twajya ngutwinegaraka tukakora ishomero ryitu aba no bukaricura muhindukire umwaka wo guhwire St John's Nyabwina ne rumwe mu mashomero agakozireje mu district ya Shima na burenge bwizoba otwariremo ahi abeji abakiri kushoma nabagira ngo eki nikibongera mani ezo muhimu mani cyabani chwaza na kushangana shomero mushomero ritakushika okuya St John's Nyabwina etandika umwaka gwa 1994 ekize bakuru b'amashomero bashatu abantu mu mpaka January wartandikire John Ashaba hamwe na byamaka Constantine obwa hati aruho inde Sheikh Abdulatif abwa TV West umurmashiru kashema Sarez do kubantu saba no kurebariza use